Adunghu Karbi Lo Kathar Amei. Adunghu puthot karjupon aphan. EM sahab pen purita kobananane a-program along ke Karbi Anglong ke autonomous state ta kali, lake super state pu apotsi nangkangnek choi asonsi ikipu par, ikipu parlin chekang. Konat a-super state lake ilitum aphan nangpet kerak alam si keningje rong. Lason aning kedo amonit si ilitum aphansi pini kachingthur avarsai ilitum a-Hemprek kelong alam nangchedondunji puke ilitum matha masi un-e. Ahut ke tanglo pu abang si neli chematha. Anke politics kedang ke lopot, mame aning kawai abang ta dopo, mame aning karong abang ta dopo. Lasi neli ke pini asonson non nahok ta SC do adim an ke abang lahai program enbomlo, lapen labangso abang ke, labangso alama abang, labangso kachesong alama abang ke, ikai kita parjap, archok abang ke parjap pamesi lapusonsi bibom nai. Lasi laso abang si neli chuniri ingtung. Lapen ke ningje adim ta avelo, nangtum aphan puthot neli ahin pen ning aklong kechoro pajir pusi neli lam kangkori. Akehok alam ningje kami apo apo apo, donatum, ya, ningje, ning phenoi, bang ke be yong kroi do nang-e, ilitum long pra man ke na, long ko election. Ilitum ASDC a-candidate, madule tu sita, ASDC a-candidate. Ke kesung chinine. Setame duklo pulo tangte isi akhei kosonsi kereng ma. Lasi keduk atumsi chini. Lasi kedukji pulote komatlo, laso asong along sundun plung pen pulote asontin akesung keboi akeme akeheno sob chini lapu. Lasi alangliphan pini nelitum karjulong abangke ning sampik, ning arongpik, alang athe alangli pini laso a-doctorate abangke komane abangke toktang alo porhi aret pensi doctorate kelong pu kali. Alangli methangsi dak Karbi Anglong akesung keboi alam chini pen ketok kehumri pon kebi pon ajoine pensi doctorate kelong pusi neli ahin pen matha, lasi laso ajoinesi neli jongjong setame alangliphan pini laso doctorate kelong along nelitum dak Bokolia District Committee ASDC asong pen karjulong abangke ning sampik, ning arongpik. Avetin ta, amethang methang arpu chiklem nangji. Nelitum ave ta, nelitum arpu chiklemlo ma, pusi mathalo he. Itum abangke neli pi apotsi ketok. Neli ketok abangke, lahai ahormu pensi neli kecharli. Movement he, monit atum kesung, monit atum kosonsi kechesong ma mo alangli chethanlo. Batai pharo phli hala Raidang police achin pen areng sonang amonit. Ta non pu-e karju nangji pulo mati. Rengso la SC along chelang de rengso pik kali. Do nangne pusi pu nangji mati. Seta alangli pulo neke laso arni pensi neke nening chekhok thiplo pusi pu mati. Lasi jongsi ahok ahak responsible Karbi arat aphan matha pen jongsi isi pine tohi pulote la kachesong kosonsi kachesong ma labangso atomo ta chini nangji lapen kachesong dun abangke mame abangke ketok pensi chesong unpo, mame abangke kelunsi to chesong unpo, mame ke police apen chedamsi, prosecution along kedamsi, ba adon adon kepajur pensi labangso kachesong along nangdodunpo. Si non pura pulo nangtum lunsepo, Chandrakanta Terang alun pi pulo, nonke anuttin alun mati. Party chibu pelo nonke, Chandrakanta alun pura kachesong alun puke, Chandrakanta Terang alun lo. Lasi lun modern song lapen ke revolutionary alun jongsi ko amek ketok thek abang do pulote, laso movement pen nangkeklang Chandrakanta Terang alunsi lun nangkok pipo. Lasi hala abangke modern song, kachesong asong, kachesong alun, labangso ahormu ta kejapon abang inut anujok, isi archok abangke Chandrakanta Terang aphan neli nonputa hok nangkok. Lake neli le pu alam kali. Neli aparty aman pupelo nahok le nam ta Sonokanto Terang alunsi a mic pen tame rotji hala kelun along ta lunji pi apot. Non aphi kachesong ave pulote lason lun nangklangklelo. Lasi kachesong dokok ajoine si neli ta pini ketokji aphan ning hanglo. Lapen non ove kimi atum ta angtan angtan hem arlo dojoi pen lahai Karbi atum a-issue aputhak non pulo nang a-issue dopik. Hala eco sensitive zone aputhak. Moi tok ba ave. Akimi atum akaprek he. Nangtum pulo, nangtum kedampo, nangtum reporting klempo. Akimi atum ketok, risomar atum ketok doma. Ave mati. Non hala border along la-an a-issue dolo. Komame national newspaper along tokdun abang doma. Komame state paper along tokdun ma, Assam Tribune along ta, Sentinel along komame Karbi atum independently komame ketokdun abang doma. Ave. Ning oi, ning oi me lahai alam. Ta ilitum kecharli abang dopiklo nonke. Sakori kelongle engineer dopik, sakori kelongle doctor atum dopik, sakori kelongle MA kepass tang, MSc kepass tang atum dopik. Ta ke-un-e athe ke pi apotlo. Lahai along ilitum mathadunde pulote kematha imang mala bang etok pipe mati. Lasi bang etok pipe apot emethang alam ke, emethang kesung ke, ilisi chetok hur nangji pu alam abang, anuttin ave, anuttin ariso ejang atum mathalo pulote, akimi ahormu keklang ahormu ta klangpo. Neli asonsi matha. NC long live, long live, long live.